¿Hay alguien acá? ¿Un carro bomba feo o qué? Yo no sé, jefe. Un carro bomba. Un carro bomba. Ahí fuera está. Me metieron. Un carro bomba. Un carro bomba en el Baini. No, aquí no hay nadie. ¿Alguien está en esta oficina? No hay nadie. Tampoco. ¿Alguien puede haber gente debajo de los escombros? ¿Hay alguien acá?